እንግዲህ በመቀጠልም ፕሮግራሞቻችን እንደተጠበቁ ናቸው። በመቀጠል የሚሆነው በመንፈስ ቅዱስ ኃይል የክርስቶስ ቤተክርስቲያን የአገልጋዮች ትምህርት ለብዙ ጊዜ እየተማርን ነበር በመንፈሳዊ አባታችን ሐዋርያው ይዲዲያ ማለት ነው። እንግዲህ የተማርነውን ለእናንተም እንቆርስ ዘንድ በዚህ ፕሬዘንቴሽን ይኖረናል። አሁን የሱ ሰዓት ነው የሚሆነው። አዎ ልክ እህታችን ሜርሲ እንዳለችው ከዚህ በኋላ በመቀጠል አንድ አራት የሚሆኑ ልጆችን ወደዚህ በመጀመሪያ እንጋብዛለን። ከዛ ከነሱ ጋራ በአገልግሎት ትምህርት ውስጥ የተማሩትን በጥቂቱ ያካፍላችኋል ማለት ነው። እነሱም በጭብጨባ ወደዚህ ትጋብዙን እላላችሁ። የእግዚአብሔር ስም የተባረከ ይሁን። እድሉን ስለሰጣችሁኝ አመሰግናለሁ። በዚህ ጉባኤና በዓለም ዙሪያ የምትገኙ እግዚአብሔር ቤተሰቦች እንኳን ለጌታችን ለመድኃኒታችን የኢየሱስ ክርስቶስ የልደት በዓል በሰላም አደረሳችሁ አደረሰን። ዛሬኛ በፊታችሁ ይዘን የመጣ ነው ቅድመቶችና ወንድሞቼ እንደነገሯችሁ በመንፈስ ቅዱስ ኃይል የክርስቶስ ቤተክርስቲያን ውስጥ የአገልግሎት ትምህርት ስንማር የቆየን ሲሆን የተማርንበት ርዕስ ስለመንፈስ ቅዱስ ነው። ስለመንፈስ ቅዱስ ደግሞ የተማርናቸው ትምህርቶች በርካታ ናቸው። ከዛ ውስጥ በክፍል 1 እና በክፍል 2 የተማርነውን ሐሳብ አካፍላችኋለሁ። እንድትከታተሉን በአክብሮት እንጋብዛችኋለን። በክፍል 1 የተማርነው መጽሐፍ ቅዱስ መንፈስ ቅዱስን በተለያየ አይነት ስያሜ ይጠራዋል። ከሚጠራቸውም ስያሜዎች ውስጥ በርካታ ስያሜዎችን ተመልክተናል። በአንደኛነት ደረጃ መንፈስ ተብሎ ተጠርቷል። ይህም በማርቆስ ወንጌል ምዕራፍ 1 ቁጥር 10 ላይ ተጠቅሷል። መንፈስ የተባለበት ምክንያት ደግሞ ምንድነው? እርሱ መለኮታዊ አካል ያለው መለኮት እንጂ የሚጨበጠው የሚዳሰስ አካል አለመሆኑን ያስረዳልናል። መለኮታዊ አካል ያለው መለኮት ሲል እርሱ መለኮት ሆኖ መለኮታዊ አካል መሆኑን ያስረዳናል። የሚጨበጠው የሚዳሰስ አካል አለመሆኑን የሚለው ደግሞ በፍጥረታዊ በስሜት ሕዋሶቻችን ልናየው፣ ልናሸተው፣ ልንነካው እንደማንችለው ነው የሚያስረዳን። ሁለተኛ ላይ መንፈስ ቅዱስ ተብሎ ተጠርቷል። ይህም በኢሳይያስ መጽሐፍ ምዕራፍ 63 ከቁጥር 10 እስከ 11 ላይ ተጽፏል። መንፈስ ቅዱስ ማለት ደግሞ ተብሎ የተጠራበት ምክንያት ከስሙ ትርጓሜ እንደምንረዳው ሌሎች እርኩሳን መናፍስቶች መኖራቸውን የሚያስረዳና እሱ ግን ፍጹም ንጹህና ቅዱስ መንፈስ መሆኑን ያሳየናል። ሶስተኛ የእግዚአብሔር መንፈስ ተብሎ ተጠርቷል። ይህም በዘፍጥረት መጽሐፍ ምዕራፍ 1 ቁጥር 2 ላይ ተጽፏል። የእግዚአብሔር መንፈስ የተባለበት ምክንያት ደግሞ ምንድነው? እርሱ ፍጹም አምላክ ወይንም ደግሞ እግዚአብሔር መሆኑን ያስረዳናል። ለምሳሌ ግን በዘፍጥረት መጽሐፍ ምዕራፍ 1 ቁጥር 26 ላይ ሰውን በመልካችን እንደምሳሌያችን ንፍጠር ተብሎ ተጽፏል። በመልካችን እንደምሳሌያችን የሚለው ቃል ውስጥ ችን የሚለው ቃል ብዛትን ነው የሚያመለክተው። እንደገናም ደግሞ በዘፍጥረት መጽሐፍ ምዕራፍ 1 ቁጥር 2 ላይ እግዚአብሔር መንፈስ በኋላ ይሰፎ ነበር ይላል። ስለዚህ እዛ ጋር መንፈስ ቅዱስ ፈጣሪ መሆኑንም እዚህ ጋር ያስረዳናል። አራተኛ የአባት መንፈስ ተብሎ ተጠርቷል። እርሱም በማቴዎስ ወንጌል ምዕራፍ 10 ቁጥር 20 ላይ ተጽፏል። የአባት መንፈስ የተባለበት ምክንያት ደግሞ ምንድነው? ኢየሱስ እግዚአብሔርን አባቴ ብሎ የጠራበት መንፈስ ሲሆን እኛም አማኞች ውስጥ ያለው መንፈስ ይህ የአባት ወይም ደግሞ እኛ እግዚአብሔር ልጆች እግዚአብሔርን አባታችን ብለን እንድንጠራ የሚያደርገው መንፈስ ነው። ስድስተኛ የልጅነት መንፈስ ተብሎ ተጠርቷል። ይህም በሮሜ መጽሐፍ ምዕራፍ 8 ቁጥር 15 ላይ ተጽፏል። ይህ የልጅነት መንፈስ እንደዚሁ አሁን እንደተመለከትነው እኛ እግዚአብሔር ልጆች እግዚአብሔርን አባታችን ብለን እንድንጠራ የሚያደርገው መንፈስ ነው። ሰባተኛ የኢየሱስ ክርስቶስ መንፈስ ተብሎ ተጠርቷል። ይህም በፊልጵስዩስ መጽሐፍ ምዕራፍ 1 ቁጥር 19 ላይ ተጽፏል። የኢየሱስ ክርስቶስ መንፈስ የተባለበት ምክንያት ደህንነትን ሰጪ መንፈስ ስለሆነ ነው። ስምንተኛ የክርስቶስ መንፈስ ተብሎ ተጠርቷል። ይህም በአንደኛ ጴጥሮስ ምዕራፍ 1 ቁጥር 11 ላይ ተጽፏል። የክርስቶስ መንፈስ የተባለበት ምክንያት ምንድነው? በብሉይ ኪዳን ዘመን የነበሩት ነቢያቶች መሲሁ ወይም ደግሞ ክርስቶስ እንደሚወለድ አስቀድመው ይናገሩበት የነበረው መንፈስ ነው። ስለዚህ ይህ የክርስቶስ መንፈስ ወደፊት ወይም ደግሞ ሩቅ ሊሆን ያለውን ነገር አሁን ላይ ሆነን እንድንመለከት የሚያደርገን መንፈስ ነው። ዘጠነኛ የጌታ መንፈስ ተብሎ ተጠርቷል። ይህም በሁለተኛ ቆሮንቶስ ምዕራፍ 3 ከቁጥር 17 ጀምሮ ተጽፏል። የጌታ መንፈስ ያባለበት ምንድነው? የቤተክርስቲያን ጌታዋ ክርስቶስ እንጂ ሙሴ አይደለም። በሆኑም እኛ ክርስቲያኖች ከሕግ ባርነት ነፃ ወጥተን በመንፈስ ቅዱስ ቁጥጥር ስር እንሆናለን ማለት ነው። አስረኛ የእውነት መንፈስ ተብሎ ተጠርቷል። ይህም በአንደኛ ዮሐንስ ምዕራፍ 5 ቁጥር 6 ላይ ተጽፏል። የእውነት መንፈስ የባለበት ምክንያት ደግሞ ምንድነው? አማኞች ወይም ደግሞ እግዚአብሔር ልጆችን ወደ እውነት ሁሉ የሚመራ ወደ እግዚአብሔር እውነትና እውቀት የሚያደርሰን ስለሆነ ነው። 12ኛ የክብር መንፈስ 11ኛ የህይወት መንፈስ ተብሎ ተጠርቷል። ይህም በሮሜ ምዕራፍ 8 ቁጥር 2 ላይ ተጽፏል። የእውነት መንፈስ የተባለበት የህይወት መንፈስ የተባለበት ምክንያት ደግሞ ምንድነው? የሙሴ የሞትና የባርነት ህግ ሲሆን የመንፈስ ቅዱስ መመሪያና ድምጽ
ግን ህይወትን የሚሰጥ ነው። እንዴት ለሚለው በዘፍጥረት መጽሐፍ ላይ እንደተጻፈው አዳምና ሔዋን ከእግዚአብሔር ድምጽ መሸሽ በጀመሩ ጊዜ መንፈሳዊ ሞትን ነበር ይሞቱ የነበሩት። ነገር ግን ክርስቶስ ስለኔና ስለናንተ ተወልዶ ይህንን ተወስዶብን የነበረውን እግዚአብሔራዊ ህይወት የእግዚአብሔርን ድምጽ ላለማስማት ተገድቦብን የነበረው በክርስቶስ ተመልሶልናል። ስለዚህ አንድ አማኙ ደግሞ አንድ ክርስቲያን የእግዚአብሔርን ድምጽ መስማት ሲጀምር ይህን የህይወት መንፈስ በእርሱ መገለጥ ጀመረ፣ በእርሱ ውስጥ አለ። እንደገናም ደግሞ ኢየሱስ በመጽሐፍ ቅዱሳችን ላይ በእኔ የሚያምን የህይወት ውሃ ምንጭ ከሆዱ ይፈልቃል ተብሎ ተጽፏል። ስለዚህ ይሄ ደግሞ የህይወት መንፈስ በእኛ ብቻ ተገድቦ የሚቀር አይደለም፣ ከእኛም አልፎ ተርፎ ለሌሎች የሚተርፍ መሆኑን በዚህ አጋጣሚ እንድትረዱ እወዳለሁ። 12ኛ የክብር መንፈስ ተብሎ ተጠርቷል። ይህም በአንደኛ ጴጥሮስ ምዕራፍ 1 ቁጥር 14 ላይ ተገልጿል። የክብር መንፈስ የተባለበት ምክንያት ደግሞ ምንድነው? አንድ ሰው ስለ ክርስቶስ ወንጌል ሲሰደድ ሲገፋ ውርደት ቢያጋጥመው እንኳን ይህ የክብር መንፈስ መጥቶ በሱ ላይ እንደሚያርፍ ነው የሚያስረዳ። ለምሳሌ በሐዋርያት ሥራ ምዕራፍ 7 ላይ እስጢፋኖስን እንደምንመለከተው ስለ ክርስቶስ ወንጌል ሲገፋ ነበረ። የክርስቶስ ተቃዋሚዎች ተሰብስበው በነበሩበት እርሱን ስለ ክርስቶስ ይመሰክር ነበር። ግን ከሙሴ ሕግ ጀምሮ እስከ አዲስ ኪዳን ድረስ ክርስቶስን አንድ ባንድ ነበር ይገልጥላቸው የነበረው። በዛ ሰዓት ግን ይሰሙበት የነበረው ሞቲቭ ምንድነው? እርሱን እንዴት አድርገው እንደሚያዋርዱት ነበር ይሰሙበት የነበረው። ነገር ግን እዛ መጽሐፉ ላይ እንደተጻፈው መልኩ የመላእክት ፊቱ የመላእክት ፊት መስሎ ታያቸው ተብሎ ተጽፏል። እዛ ጋር እስጢፋኖስ ፊቱ የመላእክት ፊት መስሎ እንዲታይ ያደረገው ይህ የክብር መንፈስ በእርሱ ላይ ስለነበረ ነው። ስለዚህ አንድ ሰው ክርስቶስ ወንጌል ምክንያት ሲገፋ ሲሰደድ ይህ የክብር መንፈስ መጥቶ በእርሱ ላይ እንደሚያርፍ ያስረዳናል። 13ኛ አጽናኝ መንፈስ ተብሎ ተጽፏል። ይህም በዮሐንስ ወንጌል ምዕራፍ 14 ቁጥር 17 ላይ ተጽፏል። አጽናኝ መንፈስ ያባለበት ምክንያት ደግሞ ምንድነው? ጌታችን ኢየሱስ ክርስቶስን በአይናችን እስክናይ ድረስ ልባችንን እያጽናና እስከ ጌታ ምጽአት ድረስ የሚያቆየን ነው። 14ኛ የተስፋው መንፈስ ተብሎ ተጠርቷል። ይህም በኤፌሶን መጽሐፍ ምዕራፍ 1 ቁጥር 13 ላይ ተገልጿል። የተስፋው መንፈስ የተባለበት ምክንያት ደግሞ ምንድነው? የተስፋ ቃል የተነገረን ርስታችንን እንደምንወርሰው ማረጋገጫ የሚሆንን ነው። 15ኛ እና የመጨረሻ የእግዚአብሔር የኃይል የእውቀት የጥበብ የምክር የማስተዋል እግዚአብሔርን የመፍራት መንፈስ ተብሎ ተጠርቷል። ይህም በኢሳይያስ መጽሐፍ ምዕራፍ 11 ቁጥር 3 ላይ ተጠቅሷል። እነኚህ የምክር የኃይል በየዘረዘርኳቸው በኢየሱስ ላይ የሆኑ በጉፍ 7 ፍጹማን አይኖች ይላቸዋል። ስለዚህ እነኚህ ወደ 15 የሚሆኑ ሐሳቦች የተመለከትናቸው መጽሐፍ ቅዱሳችን ላይ መንፈስ ቅዱስ በተለያየ አይነት ስያሜ የሚያስረዳን። ወደ ክፍለ 2 ሐሳቦችን ስንመጣ የመንፈስ ቅዱስም ከእግዚአብሔር ጋር በተመሳሳይነት ይጠቀሳል። ምክንያቱም እርሱ ራሱ እግዚአብሔር ስለሆነ በሚል ርዕስ ተመልክተናል። በመጀመሪያ ደረጃ መንፈስ ቅዱስም መዋሸት ተብሎ በሐዋርያት መጽሐፍ ምዕራፍ 5 ቁጥር 3 ላይ ተጠቅሷል። እንደገናም ደግሞ እግዚአብሔር መዋሸት ተብሎ በሐዋርያት ሥራ ምዕራፍ 5 ቁጥር 4 ላይ ተጠቅሷል። እዚህ ቃሉ ላይ እንደምንመለከተው ሐናናና ሰጲራ የሚባሉ 2 ባልና ሚስቶች የሸጡትን መሬት እኩሉ ለራሳቸው እኩሉ ለእግዚአብሔር ቤት አድርገው ሲመጡ በሐዋርያው ጴጥሮስ ላይ የነበረው የእግዚአብሔር መንፈስ ያንን ነበር ገልጾለት የነበረው። እዛ ጋር እንደምናየው እነኛ ሰዎች በመዋሸታቸው እግዚአብሔርን በማታለላቸው ምክንያት መንፈስ ቅዱስን ታታልላላችሁን እግዚአብሔርን ስተዋልሻላችሁን ብሎ እዛ ጋር ጴጥሮስ ሲናገራቸው ነበር። ስለዚህ እዚህ ጋር የሚያመለክተን ምንድነው? መንፈስ ቅዱስ እግዚአብሔር መሆኑን እዚህ ጋር ያረጋግጥልናል። ሁለተኛ የመንፈስ ቅዱስ ቤተ መቅደስ ተብሎ በአንደኛ ቆሮንቶስ ምዕራፍ 3 ከቁጥር 19 እስከ 20 ላይ ተጠቅሷል። እንደገናም ደግሞ በአንደኛ ቆሮንቶስ ምዕራፍ 3 ከቁጥር 16 እስከ 17 የእግዚአብሔር ቤተ መቅደስ ተብሎ ተጠርቷል። ይህም መንፈስ ቅዱስ እግዚአብሔር መሆኑን ያስረዳናል። ሶስተኛ መንፈስ ቅዱስ ኢየሱስን ከሙታን ለይቶ አስነሳው ተብሎ በሮሜ መጽሐፍ ምዕራፍ 8 ቁጥር 11 ላይ ተጠቅሷል። እንደገናም እግዚአብሔር ኢየሱስን ክርስቶስን ከሙታን ለይቶ አስነሳው ተብሎ በሐዋርያ ሥራ መጽሐፍ ምዕራፍ 2 ቁጥር 24 እና 32 ላይ ተጠቅሷል። ይህም የሚያረጋግጥልን መንፈስ ቅዱስ እግዚአብሔር መሆኑን ያስረዳናል። አራተኛ በመንፈስ ኃይል መስበክ ተብሎ በአንደኛ ቆሮንቶስ ምዕራፍ 2 ቁጥር 4 ላይ ተጠቅሷል። ለመጨረሻም በእግዚአብሔር ኃይል መስበክ ተብሎ በአንደኛ ቆሮንቶስ ምዕራፍ 2 ቁጥር 5 ላይ ተጠቅሷል። ስለዚህ እነኚህ 4 ሐሳቦች መንፈስ ቅዱስ እግዚአብሔር መሆኑን ያስረዳናል ማለት ነው። ስላዳመጣችሁኝ አመሰግናለሁ። ተባረኩ። የእግዚአብሔር አምላካችን ስም ይባረክ። ኢየሱስ ጌታ ነው። ከሁሉ በቅድሚያ ይህንን ሳይታክት በየጊዜው ማለት በሰኞ ፕሮግራም እግዚአብሔር በረዳው መጠንና ኃይል ላገለገለን መንፈሳዊ አባታችን ምስጋና ማቅረብ ፈልጋለሁ።
ስሜ ሊዲያ ሰለሞን ይባላል። አሁን በመቀጠል እህቴ ስለ መንፈስ ቅዱስ ስሞች ጠቅሳለች። እኔ አሁን የምነግራችሁ ሐሳብ መንፈስ ቅዱስ አምላክ ነው። ከአብ ከወልድ እኩል መለኮት የሆነ አምላክ ነው። ስለዚህ መንፈሳዊ ወይም መለኮታዊ ባህሪያቶቹ ምንድናቸው? አምላክ ነው ስንል ምንድነው ማሳየው? ከመጽሐፍ ቅዱስ ያነሳናቸውን ሐሳቦች እናገራለሁ። መለኮታዊ ባህሪው አንዱ መፍጠር መቻሉ ነው። ዘፍጥረት 1:2 ላይ መንፈስም በውሃ ላይ ምን ብሎ ነበር ይላል? ሰፎ ነበረ። ስለዚህ የመፍጠር ስራውን ምድርን የማስዋብ ስራውን መንፈስ ቅዱስ ሰርቶ ነበር። ስለዚህ መለኮታዊ ባህሪ ስላለው ወይም የመፍጠር ስራው ስለተሳተፈ አምላክ ነው ማለት እንችላለን ማለት ነው። ሌላው መለኮታዊ ባህሪያቱ ምንድነው ስንል አምላክ እንዴት እንለዋለን ብለን ከመጽሐፍ ቅዱሳችን ስና ሁሉን ያውቃል። ኦምኒሴንት ይለዋል በእንግሊዘኛው። አንደኛ ቆሮንቶስ 2 ላይ ከ10 እስከ 11 ዮሐንስ ወንጌል 13 ላይ እንመለከታለን። ሌላው ደግሞ መለኮት ነው መንፈስ ቅዱስ ከአብ ከወልድ እኩል አምላክ ነው ብለን የምንጠራበት ሌላው ኃይል አለው። የእግዚአብሔር ስም ይባረክ። ኃይል አለው። አጋንንት ኃይል አለው። ሰው ኃይል አለው። መንፈስ ቅዱስ ደግሞ ሁሉን የሚገዛ ኃይል አለው። አሜን። ምድርን በመፈጠር ላይ ኃይልን ተጠቅሟል። ስለዚህ አምላክ ነው ስንል ኃይል መኖሩ ሁሉን የመግዛት ኃይል መኖሩ አንድ የመለኮት ባህሪው ነው ማለት ነው። ሌላው ሁሉን የሚችል ነው። እንግሊዘኛው ኦምኒፖተንት ይለዋል። ኢዮብ 33:4 ላይ መመልከት ትችላላችሁ ከሰዓት አንፃር። ዘላለማዊ ነው። ዘላለማዊ መሆኑ አምላክ መሆኑን አንዱ መለኮታዊ ባህሪ ዘላለማዊነቱ አምላክ ነው ስንል መንፈስ ቅዱስ ዘላለማዊነቱ ያሳየናል ማለት ነው አምላክነቱን። ሌላው በሁሉ ቦታ ይገኛል። ኦምኒ ፕሬዘንት ነው። መዝሙር 139:7 ላይ እግዚአብሔር በሁሉ ስፍራ እንደሚገኝ ይናገራል። ስለዚህ እግዚአብሔር መንፈስ ቅዱስ ምንድነው ማለት ነው? አምላክ ነው። የእግዚአብሔር ስም ይባረክ። ሌላው መንፈስ ቅዱስ አምላክ ነው ብለን በድፍረት የምንናገርበት ከእግዚአብሔር ቃል አንፃር ከአብ ከወልድ እኩል ተጠቅሷል። ስለዚህ መንፈስ ቅዱስ ምንድነው? አምላክ ነው። ማቴዎስ 28:19 ላይ ሁለተኛ ቆሮንቶስ 13:14 ላይ ታገኙታላችሁ። እነዚህ አሁን የጠቀስኳቸው በጥቂቱ የመንፈስ ቅዱስን አምላክነት መለኮታዊ ባህሪያት ይገልጻል ማለት ነው። ስለዚህ መንፈስ ቅዱስ በድፍረት ምንድነው ማለት እንችላለን? አምላክ ነው። ሌላው መንፈስ ቅዱስ አምላክነቱን ወይም አካል ያለው ማንነት ያለው አምላክ መሆኑን ዝም ብሎ ተጽዕኖ አንዳንዴ ስናይ እሳት ነው እንደ እሳት ተገልጧል እንጂ መንፈስ ቅዱስ እሳት አይደለም። በእሳት በንፋስ ተጠቅሶ እንመለከታለን። መንፈስ ቅዱስ ንፋስ አይደለም። እሱ ምንድነው? አምላክ ነው። ስለዚህ ተጽዕኖ ብቻ እንዳይደለ ምናውቀው እንዴት ነው ምናውቀው? ማንነት አለው ስንል እንዴት ነው ምናውቀው? ማወቅ አለው፣ ዕውቀት አለው፣ ስሜት አለው። ሌላው ምንድነው? ፍቃድ አለው። ስለዚህ እነዚህ ሶስቱን የያዘ አንድ ማንነት ምንድነው? አካል ያለው ማንነት አለው ብለን መናገር እንችላለን። ስለዚህ መንፈስ ቅዱስ አካል ወይም ማንነት ያለው መለኮት ነው። የእግዚአብሔር ስም ይባረክ። እሺ ይሄንን እንዴት ነው የምናየው? ማሳየው ምንድነው ካላችሁ አምላክነት ወይም ማንነት እንዳለው ፐርሰን እንደሆነ የምንመለከተው እርሱ ተብሎ በእግዚአብሔር ቃል ውስጥ ተጠቅሷል። ንፋስ፣ እሳት እርሱ አይባልም። እግዚአብሔር መንፈስ ቅዱስ ምንድነው? አምላክ ከሆነ ማንነት ካለው የእግዚአብሔር ቃል ዮሐንስ 16:13-14 ላይ እርሱ ብሎ ጠቅሶታል። እርሱም ወይም በእንግሊዘኛው ሁም የምንለው ኤፌሶን 1:14 ላይ እርሱም ብሎታል። ሌላው ያስተምራል፣ የተማርነውን ያስታውሳል። ስለዚህ ማንነት አለው ፐርሰን ነው ስንል ይሄንን ማሳያ ነው ማለት ነው። ዮሐንስ 14:26 ላይ መመልከት እንችላለን። የጸጋ ስጦታዎችን በራሱ ፍቃድ ይሰጣል፣ ያካፍላል እንደወደደው። ስለዚህ አንደኛ ቆሮንቶስ 12 ላይ ስንመለከት የመንፈስ ቅዱስን ማንነት ወይም አካል እንዳለው ማረጋገጫ ነው ማለት ነው። ሌላው ያዝናል፣ ስሜት አለው። ቀደም አንድ ማንነት
አካል አለው ብለን የምንጠቅሰው ምን ሲኖረው ነው ብለናል? እውቀት፣ ስሜት፣ ፍቃድ ሲኖረው ነው። ስለዚህ መንፈስ ቅዱስ ምን ይላል? ያዝናል። ኤፌሶን 4:30 ላይ ምንድነው? ቅዱሱን የእግዚአብሔርን መንፈስ ምን አትበሉ ይላል? አታሳዝኑ። ስለዚህ መንፈስ ቅዱስ በውስጣችን ሆኖ የማይገባ ነገር ስናደርግ ያዝናል። ስለዚህ ማንነት አለው፣ አካል አለው ብለን የምንለበት ዋናው ነገር ይሄ ነው ማለት ነው። ይከለክላል። መንፈስ ቅዱስ ፍቃድ አለው። እግዚአብሔር ስም ይባረክ። ሐዋርያት ሥራ 16 ላይ እነ ጳውሎስን ወደ እስያ እንዳይሄዱ ምን ብሎቸዋል? ከልክሏቸዋል። ስለዚህ መንፈስ ቅዱስ ምን አለው? ፍቃድ አለው። ስለዚህ ማንነት አለው፣ አካል አለው ብለን ስንል የእግዚአብሔር ቃል ማሳያ ይሄ ነው ማለት ነው። በመጨረሻ የመንፈስ ቅዱስ ስራዎች አዲስ ኪዳን ላይ ብቻ አልነበረም የጀመሩት። በብሉይ ኪዳንም ዘመን ምን ብሏል? መንፈስ ቅዱስ በተለያየ መንገድ ሰርቷል። ከዘፍጥረት ጀምሮ በፍጥረት ስራ ላይ እንደተሳተፈ እግዚአብሔር ቃል ዘፍጥረት 1:2 ላይ ይጠቅሳል። መንፈስም በውሃ ላይ ሰፎ ነበረ። ስለዚህ በብሉይ ኪዳን መጽሐፍም መንፈስ ቅዱስ ምን ይል ነበር ማለት ነው? ይሰራ ነበረ። ልዩነቱ ምንድነው? በአዲስ ኪዳን በሙላት ወይም አሁን በዚህ ዘመን በአዲስ ኪዳን በምድር ላይ ያለው ማን ነው? ኢየሱስ አይደለም፣ አብ አይደለም። ማን ነው እየሰራ ያለው? መንፈስ ቅዱስ ነው። ይሄ ግን ማለት በብሉይ ኪዳን ጊዜ መንፈስ ቅዱስ አልነበረም ማለት አይደለም። ሌላው በብሉይ ኪዳን ጊዜ ለተለያዩ ሰዎች ምን ይል ነበር? ትንቢትን ይሰጥ ነበረ። መንፈስ ቅዱስ ይመጣና ትንቢትን ያናግራቸው ነበረ። በለዓምን ካያችሁ ዘሁልቁ ላይ 24 ላይ መመልከት፣ ሳኦልን አንደኛ ሳሙኤል 10 ላይ ዳዊትን ስትመለከቱ እነዚህ የእግዚአብሔር ሰዎች ምንድን ነበሩ? ወይም የተለያዩ ሰዎችን ላይ ይመጣና በብሉይ ኪዳን ዘመን ትንቢትን ያናገር ነበረ። ስለዚህ በብሉይ ኪዳን ዘመን መንፈስ ቅዱስ ይሰራል ስንል በማረጋገጫ ነው። እግዚአብሔር ቃል ይነግረናል ማለት ነው። ሌላው ጥበብና ችሎታን ይሰጥ ነበር በብሉይ ኪዳን ጊዜ። እነ ባስልኤልን እነ ኤልያብን ስትመለከቱ የእጅ ስራ ምን ይሰጣቸው ነበር? ጥበብን ይሰጣቸው ነበር። መንፈስ ቅዱስ መጥቶ ያንን ስራ እንዲሰሩ ምን ይላቸዋል? ጥበብን ይሰጣቸዋል። ይህንን ዘጸአት 31 ላይ ከቁጥር 1 ጀምሮ መመልከት እንችላለን። ህዝብን የመምራት ብቃት ይሰጥ ነበር መንፈስ ቅዱስ በብሉይ ኪዳን ዘመን። ብዙ ማሳያዎች አሉ። ዮሴፍን እነ ሙሴን ብትመለከቱ ሰባዎቹ ሽማግሌዎች መንፈስ ቅዱስ ነበረ የመምራትን ምን ይሰጣቸው የነበረው? ጥበብ ይሰጣቸው የነበረው። ጎዶልያስን፣ ጌዲዮንን፣ ሳኦልን፣ ሳምሶንን፣ ዳዊትን ብትመለከቱ ይህንን ሁሉ ጥበብ የመምራትን ጥበብ ሲሰጥ የነበረው መንፈስ ቅዱስ ነው። ለነቢያት ምን ይሰጥ ነበረ? ትንቢት ይሰጥ ነበረ። ሌሎችን ሰዎች መጥቶ ያናግራቸው ነበር። ነቢያትን ደግሞ ሲያናግራቸው ትንቢት ሲሰጣቸው የነበረው በእነሱ አልፎ ለህዝቡ መልእክት ሲያደርስ የነበረው ማን ነው? መንፈስ ቅዱስ ነው። ስለዚህ መንፈስ ቅዱስ አልፋ ነው፣ ኦሜጋ ነው። ሃሌሉያ! እስቲ ለዚህ ጌታ ክብር። ሃሌሉያ! የእግዚአብሔር ስም ይባረክ። ስላዳመጣችሁኝ ጌታ ኢየሱስ አብዝቶ ይባርካችሁ። hachi daawita kataman dhali hewekka yesus dhali hewekka kristos yelettis hashshu das geeddita hach ta inte sinta eqidage issi layttayo nu aawan agelgilote timirtiya tamarida takkidaga hegappekka ta wozana attidaga hinteyo shaakanaw inte sinta eqqas xoossaw galate gido ተወዛና አትዳጋፕካ እንቶ ሻከገ ጌሻያናው ያጊደኑ ተማሪደ ትምህርት ያፈ እንቶ ላፋ ያጋድ ሻካይስ ጌሻያና ጦሳ ቃላይ ዱማ ሱንታን ጤሴስ ሄጌቱፕካ እሶ ጌሻያና ጌሽ አያና ያጊ ጤሴስ ናይንቶ ጌሻያና ጊጤሴስ ሄዘንቶ ጦሳ አያና ጊጤሴስ ኦይደንቶ አዋ አያና ጊጤሴስ እችሴንቶ ና አያና ጊጤሴስ ናቴታ አያና ጊጤሴስ ቱሙ አያና ጊጤሴስ ኢየሱስ አያና ጊጤሴስ ክርስቶስ አያና ጊጤሴስ ሄጋፕካ እሲ ኦይዷ መላ hinteyo taani ጦሳ ቃላን ዘምፔታ ኦዳይስ ሉቃስ መጽሐፈ ሸምፖ ታማነይታ ፋይዶ የዘን ያጌስ
hinte nagaranchaanne iitata gidishin hintena aayyo lo'o imota immanaw qoppikko salon diya aaway woossiyaageeto waatidi geeshsha ayyaana loyttidi immenne yaagees. hagan ha maxaafaa kifile nu xeelloode geeshsha ayyaana yaagi xeesees. naa'entton roome maxaafan shemppo hosppuna paydo 14 yaagees. xoossaa ayyaanan simeretteegi hageeti ubbatikka xoossaa naata yaagi xeesees. ha bootan maxaafay haasayeege xoossaa ayyaana yaagi xeesees. heezenttan maatoosa maxaafaa shemppo 10 paydo 20 yaagees. awa ayba haasayanita yaagidi qoppopito ayba haasayanita yaagidi shabbarettoppite hintenan eqqi haasayewe awa ayyaana pentini hintena gidikkita yaagi haasayees. hegassi haga bootan odeege awa ayyaana yaagi xeesiyaga odees. ichchashenttan yaagees naa ayyaana godees. galaatiya maxaafan shemppo 4 payduwa 6 yaagees. bare na'aa ayyaana hinte wozanaw yeddiis yaagodees. bare na'aa ayyaana hinte wozanaw yeddiis yaagi haasayees. hagan bare na'aa xoossaa geeshsha ayyaanay na'aa ayyaana gee xeesettidaaga birshshisees guussa. hara boota boode geeshsha ayyaanay godaa gido gishshaw geeshsha ayyaanay godaa gido gishshaw godaa hanotay ayyewukka de'eege yaagiyogaa xeelloos. geeshsha ayyaanay godaa gido gishshaw ayyewukka godaa hanotay de'ee. geeshsha ayyaanay medhdhiis. geeshsha ayyaanay ubbaa erees. geeshsha ayyaanay wolqanchcha. geeshsha ayyaanay ubbaa danddayees. geeshsha ayyaanay medhinaw yodees. geeshsha ayyaanay aawaappenne na'aappenne dummatettennan xeesettiis. hawankka laa'entto qorontoosa maxaafan fayduwa 13 shemppuwa 13 fayduwa 14 yaagees. godaa yesuusa kiristoosa imotay xoossaa siiqoy godaa yesuusa kiristoosa imotay xoossaa siiqoy geeshsha ayyaana issippetethay hinte ubbaara gido yaagees. geeshsha ayyaanay aawaadaninne na'aadanin barena dandayida ayyaanaa penttini geeshsha ayyaanay dumma dumma lissaane haasayissiya woy geeshsha ayyaanay dumma dumma wolqqaa immiyaaga xallaa gidenna. geeshsha ayyaanay barena dandayida aawaa barena dandayida godaa geeshsha ayyaanay barena dandayida godaa penttini geeshsha ayyaanay lissaane haasayissiyaaga woym dumma dumma hayliyaa immiyaaga xallaa gidenna. hegaa xeelloode eray de'ees, maatay de'ees, tamaarissees, tamaaridoogaakka qofissees. xoossaa imotaa bare maatan ammaniyaa asaayyo immees. xoossaa imotaa bare maatan ammaniyaa asaayyo immees. ammaniyaa asaa wozanan uttidi hara asaayyo woossees. usuppunttan odees goode hawaaratu maxaafan shemppuwa 13 payduwa 2 yaagees. barnabaasanne saa'oola ta xeesida oosuwayyo tayyo dummatissite woym shaakkite gees. wurssettan danddayees. wurssettan diggees yaagiyagaa xeelloos. diggeessa giyagaa xeelloode hawaaratu maxaafan shemppuwa 16 payduwa 6 yaagees. isiyaa geetettiya kataman qaalaa sabbakanaw isiyaa geetettiya kataman qaalaa sabbakennaada geeshsha ayyaanay diggiis yaagodees. ha bootan nu xeelloode geeshsha ayyaanay diggana danddayees. geeshsha ayyaanaw barana dandayida maatay de'ee. geeshsha ayyaanay aawaadaaninne na'aadaaninne barana dandayida ayyaanaa penttin geeshsha ayyaanay nuna lissaane haasayissiya woym dumma dumma hayliyaa immeega dumma dumma wolqqaa immeega xallaa gidenna. ezgidi siyida gishshaw xoosse anjjo. My name is Meron Yosef, and I'm going to present you a lesson that our spiritual father Apostle Yididya teach us. It's about Holy Spirit. It's a privilege to talk about Holy Spirit. I'm going to tell you or to present you five points. I will try to make it short and briefly. The first one is the Bible called Holy Spirit in different kind of names. The first one is Spirit. The Bible called Holy Spirit Spirit because of He is a spirit. He has a spiritual body, but we can't touch our hands or we can't see with our naked eyes. The second one is Holy Spirit.
He called him Holy Spirit because he is holy, he is pure, and he is perfect. There is another spirit mentioned in the Bible. They are evil spirit, they are demons. Because of that, the Bible different his name. He gave him the holy. Holy, it's because of the Spirit. Or Holy Spirit is because of his pure, his perfect, and his righteousness God. So the second name Holy Spirit mentioned in the Bible is his Holy Spirit. The third one is the Spirit of God. Holy Spirit is God. He's God with the Father of God, and the Father of the. He is God. He is the part of the Trinity. So the Bible called him Spirit of God. And another name the Bible gave it to him is the Spirit of Truth. We are here because of him. He led us about truth. He gave us the truth about Jesus Christ. So the Bible gave him the name Spirit of Truth. And another name the Bible gave to the Holy Spirit is Spirit of Life. We have life because of the Holy Spirit. He gave us a life. So the Bible gave him a Spirit of life. And another name Holy Spirit have in the Bible is Spirit of glory. There is tribulation, there is persecution as long as we are here in this world. Because of that, Holy Spirit give us a glory that we can live here until the Jesus Christ coming. So the Bible gave name is a Spirit of glory. And another name Holy Spirit mentioned in the Bible, I love this name, is the Comforter. The first time Jesus Christ mentioned him in the New Testament, he said the Comforter will come, and he comforted us because this world is not good for us because we are from God, we are his child. So the Comforter, he comforted us in the bad situation, he comforted us in every aspect of life. So this name is the best name that I love about Holy Spirit. He is a comforter. And the second point I have, it's the name of Holy Spirit mentioned in the Bible equally with the Father of God. He is God. I told you before, he is the part of Trinity. Trinity means that there are the Father of God and the Father of the Son and the Holy Spirit. They are Trinity. Holy Spirit is the part of the Trinity. So the Bible mentioned his name equally with the God. Holy Spirit resurrected Jesus from death. It's mentioned in Romans chapter 8 verse 11. And God resurrected Jesus from death. It's mentioned in Acts chapter 2 verse 24. It's equally mentioned. He's equal with God. He's God, Holy Spirit, and God the Father are equally mentioned in the Bible. And another point that I mentioned is Holy Spirit is God. He has a divine nature. He's God, so he has a divine nature. And one of the divine nature we have to know is he's a creator. He created us. He created earth. He created heavens. He created animals. He created with equally with the God of the Father and God of the Son. And another name is omniscient. Omniscient means he knows everything. He's God, of course, he knows everything equally with the God of the Father and God of the Son. That means Jesus Christ. He's omniscient. Omniscient means he knows everything. And the third one is he is omnipotent. Omnipotent. He can do anything. There is nothing he can't do because he's God. He's powerful. He created everything. So there is nothing he can't do. And the fourth one is everlasting. He was before and he is here and he will be after. He's Alpha and Omega. So he's everlasting. And the fifth one is he's omnipresent. He's everywhere. He's here, and if we go out, he's there. He's everywhere with equal time. He's God. So this divine nature reflects Holy Spirit. And another thing is he's equal. I told you before, so many people doesn't know Holy Spirit is equal with God and Jesus Christ. He's a God. He's a part of Trinity. You have to know that people doesn't know about Holy Spirit. People know about Holy Spirit is just a power. No, he's not a power. He has a power. He is God. And the fourth point that I mentioned, Holy Spirit has his own body and personality, just like God the Father and God the Son, Jesus Christ. He has a body.
and he has his personality. He has his own personality. The Bible, so many people know about God the Father and God the Son, Jesus Christ. So he has his own knowledge. He has his own will. He has his own emotion. If he has his own will, that means he can do anything without consenting or counseling with other people or with other Trinity part. With other part of Trinity, like God the Father and God the Son. He can do whatever he wants. He can give gifts for people. He has emotion. Sometimes we make him happy with our lifestyle. We make him sad with our lifestyle. He have emotion. That's why when we sin, he will very sad. He has emotion. That's why he's sad. When we live like Jesus Christ, he will be very happy. And he has his own will and he has his own knowledge. Holy Spirit is the best preacher in the world. I love this quote. He is the best preacher. He will tell us about Jesus Christ because he's Trinity. He knows Jesus. He knows God the Father. So he's the best preacher. And he will remind us when people teach us about Jesus Christ from the Bible, he'll remind us. And the fifth point is the Holy Spirit work in Old Testament. He have a lot of work in Old Testament. The first one is creation. In Genesis chapter 1 verse 2, he created everything. He created us. He created heavens. He created earth. He created animals. He is a creator. He is equal with God. He is a creator. This is one of the work in Old Testament Holy Spirit do. And the second one is he gave Holy Spirit to people, not the prophets. To people. Sometimes he dwell in people and prophesying. They're not prophets, but he gave them a prophecy to prophesy. And the third one is he gave wisdom and ability to people, like Basilal. He worked the tabernacle, and it's amazing because he didn't do by its own. Holy Spirit gave him the wisdom of to do. So Holy Spirit gave the ability to do some work amazingly. The fourth one is he gave a spirit of leadership and management. As we know the history of Moses. Moses led the Israel people from Egypt to Canaan, and it is very, very, very heavy to lead people. But because of Holy Spirit gave him wisdom and the leadership, Moses can do that. And Joseph can go even if he's in prison. He managed everything peacefully. He managed everything perfectly. It is because of Holy Spirit gave to Joseph the spirit of leadership and management. The last thing I said that this teaching dramatically changed my knowledge about Holy Spirit. If you know about him, if we know about his personality, if you know about his God, if we know about everything, he will come in our life. He will do more and more. It is because of we don't know about him. We just know about Holy Spirit is just a power or influencer. No, it's not. He's God. He has a divine nature. He has everything that God the Father and Jesus Christ have. So we have to change our knowledge. Holy Spirit is not a power. Yes, he's powerful. He's not influencer. He's God. He is God. He is Alpha and Omega. He was before we created. He will be. And he is God. We don't have to forget that Holy Spirit is God. He is a creator. So if we know about his personality, if we know about him, if you know about what he hates, if you know about what he likes, then our life will be very simple. Christianity is not heavy if we know about Holy Spirit. But if you don't know about Holy Spirit, Christianity means it's like pushing a mountain with our hands. If we know about him, if we know about him, wow, my God, if we know about Holy Spirit, we live a Christianity life very easy. Christianity is easy. It's not heavy. But if Holy Spirit is not in it, Christianity is heavy. As I told you before, it's like pushing a mountain with our hands. Thank you. በመጨረሻ አንድ አፖስትል የሚለው ነገር አለ። መንፈስ ቅዱስ ይወርድብናል። መንፈስ ቅዱስ በውስጣችን አለ። መንፈስ ቅዱስ በዙሪያችን አለ ይላል። አሜን ነው። ይሄን ነገር ሁሉ ጊዜ እንዳትረሱት፣ ሁሉ ጊዜ ብትሉት፣ ሁሉ ጊዜ መንፈስ ቅዱስ እንደሚወርድብን፣ ከዛ መንፈስ ቅዱስ በውስጣችን እንደሚኖርና መንፈስ ቅዱስ ደግሞ በዙሪያችን እንዳለ አምስት